suang. La nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Tawh a umdan uh a gen a, a nui ua, a lim thei ma ma zing ua. Ni a tum ta, Mary, chia phot tai ti aw, a ding ua. Mary in, Zaw, zingkal leh la lawite tawh la hung ding uh aw, i Bible châng zil uh kha en nawn kit hitiu, a tia, chia tawh a thua ngal tau. Zailate unau bep ahi tau a, Zaw le a puannâk thak ten a kivan a, a u kiang in, He u, ka kilawm em? a tia, a lim ma ma zing ahi. Maleh a u mêl chu tai him him in a mu pua. Lunggel a nei ta, He u, bang la ti hem? La tai paw na e, la pei paw nasa hem? Zaila, Bawi, ka dam tai, ka lim hi zing leh i hi ding thil khat a um hi. La Bible châng gen zaw phat uh leh, en le la khat i sak ding ahi. Zia la hi i nu leh pa dam lai ah Christmas zingkâl sin ah kisa sek ahi. I nu leh pa'n ei nutsia nung inle nang puak kawm in ka sa sek ahi. Tun nang le la lian ta, i unau ah i sak ding ahi, a tia. A la chu, Lalpian hun kipâk um tak i tung kit tau, mitin sungkim in, lim leh kipâk in Hallelujah ti'n la'n sai tiu, ti la ahi. A zil ua a lum tau a, a nau chu a imut a tui ma ma a, Zaila vang a imutna'n a mit a sing puai. Zaw tawh a umdan uh. Ka limna zingsawl a tum tai, bung 3-na. Kum dang in zia la hi sungkim in ka sau a, tun ka nau tawh bep ka hiu a. He nu, ei hung en tia, Lalpian hun lawm dingin ka kisau ei ve. Jan khuan a hun chiasate a ngaitua a, khua a hung vâk pai ta. Nidang sâng in zing nisuak chu a hoi a, hui thiang a kikhaw veng veng ziang a, a ngaitua a, Aw, tu zingkâl chu nisuak dan le danglam ahi. Khawvel inle a siamtu pian hun lawm dingin a maitai a sua ahi. Ken le midang gual in ka nau kiban kai ing ka tin, biakin lam zuan mai ing ka. A nau Bible châng zil zo a hung tung kit ta, an a neu a, a nau chu pha tak in a siam a, a kilawm thei pen in a chei a, biakin lam a zuan tau a. Biakin zuan in mite chu a sung haw haw un a hung kiton dip dip ua, Zailate unau chule a unau un a hung kiton ua, biakin mai ah chun pastor pa leh upa pa'n Christmas chibai a la hawm ua. Pastor pa'n Zailate unau chibai a vak bûk leh a mitthi'n a chuam zung zung mai a, biakin mai ah chun a kiângkawi ua, upa pa tawh kuama bangma gen thei umlo in a kikawi in a kap ziang tau a. Upa pa'n, Pastor pa, thil i hi khial taluai, kipâk tak ah biakin ah i puilût ding ahi zawi, a sungkim tâk lo nung ua le, Zaila hin a nau a kipuak ah, biakin a hung zuan sek ah, tukum hi chu kipâkpi ding ahi, a unau un keng in a hung thei tau, a tia. A mitthiu a thiak hul ua, biakin sung a lûtpi tau a. La a hung sau a, kimna dâk a hung gi ta. Pastor pa'n hun a hong a, la sa dingte le Bible châng gen dingte a ban in a ko a. Tun thugenpa kona'n Zailate unau in la ei hung sakpiak uh hen, a tia. A unau un a ding ua, Lalpian hun ti la a vak sak uh chu a thiam ma ma zing ua, mipite'n vang ngaithâk haksa a sa ma ma mai ui. Zia la hi Zaila neu lai ah a nu leh pa tawh a sak sek uh ahi. Tu zingkâl chu a thiam diak ua, ngaithâk a hak diak ahi. Mipi â ding ua a sakpi kit, mipi a ding ua a sakpi kit ua, vêl nga hial a sau a. A sak zaw un thugenpa a hung ding a, Tu zingkâl hi chu khawsung mite halthak zingkâl a chang mai hi. Zailate unau hin a kam un bangma a gen pua ah, a umchan u mipi tamtak a kimudawsak ui. Biakin sung chu kâna leh gitlo haisan ding a kitiamna'n a dim ta ahi. Mi nei gual le nei zo lo, mi gual ah sungkim le hilo, mi'n bangma le a simlo uh, a khawsung mi u le a simlo uh, mi kiang ah a chia u leh le kuama'n a ho nuam lo uh. Zailate unau in maitai tak mai ah late a sak uh chu kua a hem eng lo ding, kua a hem a gitlonateu ziak ah Pathian kiang ah ngaidam don lo ding? Zia kum ah Christmas chu a nuam ma ma ziang a, kum thak tiang in a mangkai to ua, lengkhopna le a nuam ma ma ziang ahi. Teksepi teksepuna tiang inle pelzai mawngmawng a lel thei ngai pua. Jan phat leh Joe leh Mary a kidon ua, Zaila le a doi gual in lengkhawm in a hun a mang thei sek ahi. Maryte lah a insung uh a na vâk ua, a doi gual gual in Zaila hi a panpi thei sek ahi. Kum thak tiang a hung kichai ta, kum kit Christmas dam tak a mu kit chiat kinêm in pastor pa'n kithâkna nei in kum thak program chu a sutawp tau a. Dipi, January tarik 7 lam a tung man tau a, mi zosia kithala tak mai in a kikhen tau a, amau mazawn chiat in a lo ma ding uh a hawl uh a hung ngai ta. Zailate unau amau malam ding ngaitua in sum leh pai hawlna ding a ngaitua zel tau a. A khut lang khat hatna'n a nau tawh meiholte hâl in a khawsa pan tau a. A meihol hâldaw sun sunteu chu zakchalo hial in Mary'n Joe a zokpi zel sek ahi. A vanteu a ni tah sawp a ngai leh le Mary in ama in gual a ngai in Zailate in ah chia in bangkim sukthiang ngai zosia a sukthiang piak zel sek a. Zia gual ah hun bangchan a hem a hung mat nung un Zaila'n le ngaidan khat a nei ta. Ka hepina, ka lungsiatna hi Mary kiang in gen mai ing ka tin, a ti ta. Ni khat chu Mary kiang in a gen pan khawng khawng ta. Mary, khawvel in a la pianpi hepina hi nungâk tangval kâl ah hin a poimaw a, zia hepina ka kiang ah piak a um hi kua kiang in ka pe ta diam? Piaklo theilo hun a um a, zia hun ah chun piakna ding neilo leng bang ka ti ta diam? Mawl deu in a gen a. Mary'n, Zaila, la thugen chu ka hethiam ma ma hi. I kumte la a kibang a, zachat umlo dingin gen mai hiti. Joe lekha va sim ta'n, ti'n a sawl ua. Hepina kiti hi chi chuam chuam a um a, a mawl thei pen in gen le hin, pakhatna in, lawi leh pai kihepina, panina in, insak inthang genthei ziak ah kihepina, pathumna, zia hepina khawvel in a pianpi numei leh pawsal kâl ah um, Solomon in le a la hiat zo lo zia hepina hin damsung a dai ahi. Zaila, Mary, la hung gen thiam na mai zen e. Kei ka mamaw pen chu a pathumna pen hi ahi, a nui gel ua. Tun vang ka dinmun la he ta, insung mi khat tawhbang la hi ta. Tu a la etkol gual ahi etkol ngai zing ding ka hiu ei ve. Ei lungsiat inla, nui vang ei nuisan kin aw. Mary, Zaila, ka hun hethiam ma ma hi. Insung mi hi in, in a hin um leng le zia khial hin chu pan theina dang nei pua'ng ka. Hunte hung kihei zel intin, a hun in hun heidokna dikawm lungthuai lo in pang phot le hin, jan le a sawt ta, Joe le a imu tai, chia phot mai ta'ng ka. Tung hak leng, ka pa'n ei la gai khan a, a pawt ngal ta, mangpha a kithâk ua. Ka do theina ding ei hil malam theilo ding la hem? Zaila, thigu phalo bangma hung hang pua'n tin, a hung han tâk hial ahile la, zia hin thigu phalo lûtna bang awng chu a la huk mai in aw, a romol a pia. Zia hin a huk zaw lo leh vang chu ka thahatna'n le huk zo pua'n a. Mary, chia phot mai ing ka aw. Nang hung nutsia vang ka nuam puai, ahi'n nusia lo theilo la ka hi pua ngal a, ei la ngaithiam mai in aw, a nusia tau a. Mary le in lam a zuan kit ta. A lupna'n a kizam thadap mai ahi. An ne lo, tui dawn lo in ni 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 thum lam a kizam thadap dildel ta. A chanaute'n a damlo ahi, a tiu a, damdawi bang a piau a, a phachuam diam maw? Lungthim damlo chu damdawi in vang dam haksa deu in a e maw? A damdawi ding chu vang ma ma in a, khawvel ah doctor thiamte'n le a la siamdok nai pua ngal ua. A khawsung ua Zaila lawi pha ma ma Sani in a hiat in a va ve a, a kiang in, Mary, lungkham kin, nang lo ngal kuama têl ding nei pua'n a, dan tak leh bukim tak in hung tung kit intin uh, lim tak in kimu kit na'n lau. La taksa a chau talo tai, an leh tui nen la dawn in. Ka lawipa'n, hileh a nasep le nuam pua'n a, nang la, la panpi thei nai pua, ken le ka panpi thei pua. Zia gual ahi a chia uh a ngai him ahi. Tu zingkâl a le a kipatdaw kuan ua kha buchiam a tui hat in ei ve a hawp uh. A maisua uh a lim ma ma a, a sung un vang limna himhim a umlo ahi. A nau le a u gual in a pil a, a lim mai mai uh ei ve. Nang bang a tia lungngai la hem? A gen zom thei ziang pua, a nusia tai. Mary le a tawp tawp in a kihalsak a, an leh tui ne in a dawn a, na a hung sêm pan kit ta. Zailate unau le a chia zel ua, Bulem khua a tun ma un jan thum lam kâl in a giak ma lam uh a ngai a, zaw le gim ma ma ziang hi ta'n a, a u kiang in, He u, lam i zawt sau ta ngei maw? Zia gammang hi khêl le hin i tung ta diam? U, in lam ah ka lawipa Danielte haw le Maryte'n ei mu leu chu chia kit ziang dingin ei ko in au maw u? He u, chia kit. A mitthi'n a chuam ziang a, Aw, ka nau hi chu a tha a chawl ma ma hi na e. He nu, he pa, lei hung mu em? Kuama ka mêl hiat uh umlona gam zuan in ka nau tawh gammang nuai in ka um uh ahi. Ka nau bangma he pha nailo hi a gim ma ma ta ei ve. He pa, thahatna ei hun pia'n, kei le ka tha a chawl ma ma tai. Bawi, zia tângvum ah hin kichawl hi ti aw. A kichawl ua. Bawi, la chawl ma ma tam? He u, tui ka du ve, tui khoi ah a um diam? I ma lam ah tui a um di leh i chia phot mai diam u? Ka dang a châk taluai. He u, bawi, tui umna ding vang ka he puai. Hiti hin a la kichawl inla, ken tui va hawl ing ka, i tuibawm kha ei pe tia bawi. Tuibawm a chawi a, dangchâk tui du ma ma â dingin malam zuan in tui hawl in a chia ta. Gamla tak a chia nung in, suang hawm ah tui va chet chet hi a mu. Zia chu na dute kilkhawm in a tui tha in a vat lûtsak a, zaw le gim ma ma hi na e. A kizam ah a u hung tun, a tui dawn ding bep a ngaitua a ngaitua a, a ipmu tai. Aw naupang khawhe nailo, nu leh pate'n a la nutsia vakteu hi chu a lungsiat um uh ahi. Zaw bang a tia zia khawvel mi zosia'n a ningtel uh hi mu ding ah hung piang la hem? La u lunggimna la hi, nang le la genthei hilo maw? Mihing in hung pianglo lechin, tu ah la gentheina zosia hi helo ding la hi. La damsung in la nu leh pa mu kit ta pua'n la. Mang a hung nei a, a in lam un a la um a, a mang chu a u a hung tun in a gen a. Zaila le tui chawi kawm in a hung a, a nau gam nuai ah bangma he phalo ah imu a mu in, lamdang a sa kaithaw ziang ding chu nuam a sa pua. A nau a et zing lai in a nau mitthi a hung pawt a, a hung kâk ua a kaitho ta. Zaw a hung tho a, He u, la hung tai maw? Tui la hung mu em? Tui a pia. He u, la hung hak talua ka la imu mang ka nei a, ka mang ah chun i in ua ka la um a, school kai ah ka chia leh ni a sa ma ma ziang a, tui dawn ding ah ka lawipa Danielte in ah ka lût leh tui ei pe nuam pua a, i in lam ua ka hung kit leh i in uh kot a kikam a, ka dang a châk ma ma ngal a, U Maryte in ah ka va chia. U Mary in tui ei la dawnsak a, a insung ua mi tampi a la um ua, U Mary ut lo sa sa'n puidaw a gu a, U Salim in a ban ah a kai a, U Mary pa'n a nung ah a sawn a, U Mary le kap kawm kawm in a sawldok ua. Ken le ka phal pua, U Mary tia ka ko leh ei hun en a, a kap a, ken ka del a, ka ka leh nang in lei kai tho a. A mang a gen zaw in nisa a niam ta, a kipandok kit tau a. A unau un a hat thak ma ma zing ua, a tunna ding uh khua chu âkloi hun in a tung ua, a hausapau in a zuan ua, mi a dong zel ua, a mu phat un a tung ngal ua.